Wel, dwi'n meddwl bod o'n werthus dweud y gwir, ac unwaith eto mae o'n gofyn cwestiynau mawr ynglyn â'r BBC hynna'n. Nw ddylai fod yn ateb cwestiynau I ni ar hyn o bryd. Dim dyma'r tro cyntaf iddyn nhw ddangos agwedd gelyniaethus tuag at yr iaith Gymraeg yn anffodus. Ac meddwl ni'n licio gwybod beth ydy I agenda nhw. Beth yn union maen nhw'n drio wneud yma'n hyn. Maen nhw'n corfu'r dyfroedd go iawn. Mewn cyfnod lle mae yna bositifrwydd o ran yr iaith Gymraeg, mae'r Llywodraeth yn ysteddfod wedi cyhoeddi hawydd I gynnyddu'r nifer o siaradwyr Cymraeg. Does dim angen y math yma o siarad ac yn sicr mae rhaid I ni fynd at wraidd yr hyn sy tu ôl I hyn.